Ndixelela mntanam, ndiyatsho ndithi nango-3 nango-5 nango-6 nango-7 nango-9 nango-7 nango-9 yiza netribe ehamba ngale drop every day. If ikhona oyaziyo, ungandixeleli ngomoya mna. Amagwala abantu bomoya banolunga kule drop every day. Nantsi ayikho filtered mntanam, nantsi. Omnye mhlawumbi uzawucimba ixhonyiwe. Sixhoma ntoni? Ixhonywa ngamoto apha suphambana. Everyday drop le. Kekho. Nantsi both sides ayixhonywanga abantu abam. Yiyo le. If ukhona koyaziyo, ummenshine nantsi idrop. Everyday nantsi. Danko. Angeni nominwe emibini pha. It's 1.5 finger pha kula drop every day. Nantsi.